bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ding misteryo king lungkut. Ing mumunang misteryo, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mu ke ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryo king lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo king lungkut, ing pangapatungan nang Jesus king koronang suksuk. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, idala mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryo king lungkut, ing pamamusan nang krus Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti na ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, idala mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalima at tauling misteryo king lungkut, ing pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Ligtas mu kami king api ning impyerno. Dala mu sa king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan anak nang Eva, ikang pangisnawa ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangaku mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ning pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing abdas ning bieng alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Iyabe tala pu ring kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Colonel Leonardo Iris Tolentino, Desiree Sason, Roniel and Ann, Sheena and Benji, Laika and Henry, Randy and Leslie Sibug family, Jane Caburata, Joel Gonzalez, Christopher Dungo, Jesse, Jonah, Rolly, Michael, Maria, Monad, Lisa de Mesa, JP and Joan de Mesa, Romar and Joan Gamboa, Epang Sason, Jomar and John Matthew Rivera, Mark, John and Rabian, James Pine, Carl Swing, Princess Ortiz, Andrea Katakutan, Kyra Deirit, Lazaro Santiago, Elisa and Ernesto Canlas, Romano and Elsa Castro, Eric and Jessel Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Emmanuel Santiago, Christian and Chrislyn Gosum, Claire and Ramir Rembulat, Joseph Santiago, Genaro Guanlao, Roy and Rona Angeles, Deng and Puring Lapus, Bubuy and Concon Sikat, Jonel, Tess and Ken Nulud, Pontanos family, Jocelyn Romero, Fidela Guanlao, Jeffrey and Mercy Sason, Jake and Diane Rason, Carmina and Jensen David, Emelita and Carmelino Manila, Crystal Micaela Manila, Jenica Minea and Clark Jacob David, Sian, Carlin and Luan Dizon Pineda, and Santiago family, Pasencia Sanchez, Eileen Mañalak, Randolph Sanchez, Danganan and Tenoso family, Andrew Maninang, Roel and Katrina Diwa, Cecil and Jeff Pineda, Aurea Kayanan, Beth, Ray and June David, Joe Santiago and Nereo Tantengco, Marilu and Rex Lespendor, Manuel Epifania, Doc, Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela and Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutch, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Arlene, Nelson and Randy David, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Liza and Eleanora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Alfred Jr., Alicia, John Alfred, April Aliana, Anika Kayanan, Angela Minaves, Bong and Jasmine Minaves, Jeffrey and Mercy Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco, Adolfo Garcia, Sikat and Almario family, Arlene, Nelson and Randy David, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Cheryl Regala, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Fidela Guanlao, Jeffrey and Mercy Sason, Jake and Diane Sason, Jess and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Monri and Mary Jo Marquez. Sponsor, San Juan Nepomuceno, San Miguel, San Agustin Apostolado, Ladies of Charity, Martha's Group, Thursday Group, Pre-Cana, PPC, EMDC. Para king birthday nang Yuni Glea Tayag. Para king makapasubaling kayadwanan di bar examinees 2020, 2021, Soleta Rodriguez, Gatchalian, Jonalyn Kayanan, Clarice, Clarita, Maybelline, Erby, Mark, Jessel, Maria Angelina, Heidi, Jonalyn, Erica, Josie Albi, Ann Marjorie, Estrelita Marihel, Harris, Kenny Kayanan, John Paulo, Edgar, Joan, Ralph, Malcolm David, Charis, Dinjot, Cos Gadi, Annie, Michelle Santiago, George and Marlene Hinco, Bernardo and Richie Rivera, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Ralph Hazel, John Romel, April Rodenel, Carlota, Raymar, Mariel, Laika, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boss Joe Mendoza, Abner Eugene Gosum, Boyet Rexen and Roderick David, Vivian Lapira, Agnes David, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justine Hinco, BM Tonton Torres, Maria Aurora Yuson, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ashley and Lea Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima, Dolly Manlutak, Conrado Bisda, Betty Ong, Jansen Paul and Jean Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chrissy Charing, Willie and Irene Castro, Christian and Jocelyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Minerva Concepcion, Shermaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Mark Jenner and Cherry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Sr., Eldrian, Aaron and Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Primitivo Ponce, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Irian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios, Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Rodel and Jinky Mañalac. Para king malaguang kapaldanan di Paquito Kayanan, Elaine Luna, Federico Sabado, Erwin Pangan, Miling Giao, Marites Ducut, Jaime Gozum, Alfredo Serrano, Efren Padilla, Dionisio Cuenco, Calvin Cortez, Marsing Lagman, Mylene Pamintuan, Jenalyn Viray, Carolina, Edna, Policarpio, Maria, Moises, Maria, Lutgarda and Enrique Jimeno, John Kerwin Dizon, Ramoncito Reyes, Ruperto Fontanos Jr., Prince Gerson Punsalan, Angel, Eleno, Demetria, Raymundo Sunglao, Remigio Gosum Sr., Francis Hilbert Mahia, Miniela Bria Danganan, Sammy Soriano, Rosario Mendoza, Sean Carlo Bautista, Karen Bautista, Gabriel Ragonesi, Araceli Valerio, Lucina Taruk, Ernesto Mendoza, Epifania Liangco, Melchor, Reynaldo, Jaime, John John and Clarice David, Joe Tantenco, Raul Mañalac, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Nerita and Hermie Cangco, Ricardo and Gemma Lacanilao, Lorenzo Alipio, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Araceli Valerio, Lides Flores, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Tiburcio and Anastasia Magsino, Richard and Gilbert Cuenco, Jermaine Fancher, Lucia Flores, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Maria Teresa Pacatcatin, Aida Misa, Romeo Cruz, Jose Castro, Proculo Reves, Alberto Roque, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mizzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante, John Ryle Dionisio, J.R. Serrano. Para king kapayapan ding kaladua da ri Eduardo de la Cruz, Caleb Lorenzo, Zenon Arcilla, Jane, Lydia, Israel, Onofre, Leticia, Socorro, Jose, Remy, Salud, Carlito, Juanito, Ricardo, Nilo, Julieta, Jovi Karel, Joan, Erning, Ricardo Bucod Sr., Roel, Amelia Velasco, Manuel, Maria, Marilyn, Remigio, Luciano Sr. and Jr., Juanita, Mario Vitug, Rafi, Rogelio, Melania, Francisco, Lucila, Lorenza, Marcelo, Danilo, Eufrasinia, Nicolas, Apolonia, Herminia, Hermenegilda, Pablo, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan Villanueva, Salvador, Salvacion, Enrique, Jonathan, Teresa, Arcadio, Alfonso, Rosa, Rosalinda, Dolores, Napoleon, Avery, Christian, Eufrasia, Ruperto Senior, Consolacion, Priscilla, Virginia, Roberto, Jacinto Senior and Junior, Loreto, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reino, Ronnie, Jose, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel Harvin, Renato, Vicente, Virginia, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Nathaniel, Orit of Stain, Juan, Dominga, Tarcisio, Prince Noah, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Arsenio, Maria, Benedicto, Angel, Veronica, Miguel, Paciencia, Cora, Nuring, Corazon, Jerry, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Catalina, Milagros, Ernesto, Pedro, Berta, Marivic, Marciano, Macario, Philip, Vincent, Paul, Christian, Felipe, Eulogio, Macario, Emerenciana, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Romeo, Eduardo, Elena, Normita, Sabina, Dencio, Margarita, Lita, Francisco, Jonathan, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Charmaine, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Melchor, Nenita, Harulin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Nico, Damasa, Cosme, Carmelita, Marcelina, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Jose Apolonia, Paquito, Herminia, Crisanto, Paulo, Jeffrey, Fernando, Jenalyn, Roberto, Trinidad, Juana, Pedro, Rogelio, Reina, Edelia, Duna, Romeo, Baby Clark, Juliana, Fernando, Carmen, Kiyashi, Jesus, Antonio, Alfredo, Ruben, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ermi, Mirna, Pablo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Pacifico, Marcela, Jade, Felisa, Roman, Susan, Mercedes, Marcus, Vicente, Elijah, Bonifacio, Dionisia, Alfonso, Francisco, Pacifico, Marcela, Jade, Felisa, Roman, Susan, Mercedes, Marcos, Vicente, Elijah, Bonifacio, Dionisia, Alfonso, Francisco, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Jorela, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Clarita, Domingo, Almario, Anacleta, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Paterno Govi Vitug, Vicente, Salvador, Jeronima Vitug, Evangeline Tixon, Pablo, Estrella, Reina, Guillermo, Roel, Maria Luisa Giao Matias, Justina Baltasar, Amado, Librada David, Jose at Benjamina, at ding maldang kaladwa king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman. Kaluguran kung kapatad, abe-abe tayu pu ngening pagmasusyan ing Martes Santo. Kaniting banal a misa, abe-abe tamung ipasyag ing kekatang kapasalamatan king Ginu a midaun king bie na para kekatamu. Kapatad, ba tang ampo maging karapat-dapat tanggap king banal a amanu ning Ginu at king kayang banal a katawan at daya, sadya tala pamu ding kekatang sarili. Agkatan da kayu pu king pinandit a katahimikan. Tanggapan tala pamu pu ring kekatang kakulangan at pamikasala, at abe-abe tang manyawad kapatawaran. Iyagas tang mignanagnan ning kapanisian, magkumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan, uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu. At king pangapatawad na ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ngeni pu, kapatad, duku tala ding kekatang buntuk. Pasibayu pu, sabian tala pu ngeni king Ginu ding buri tamu pung ipanalangin kaniting banal a misa. O Ibpa ming mayupaya, tanggapan mi sana ing kekang kapatawaran at pakalulu, kabang pagmasusyan mi ing pamailasan at kamatayan ning Ginu, a mabie at magari kambe mu ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makiramdam kayu kanaku, ikong bansang marayu, ikong taung manuknangan king marayu. Bayu ku pa mibait, pinili na na ku ning Ginu, at tilduan maging keyang talasuyu. Gewa na lang mataram anting espada ring kakung amanu, ing mismung gamat na iningat na ku. Gewa na kung anting ing paslu, matilus at makasadyang mibugnus, ngana kaku, Israel, ika ing kakung talasuyu. Uli mu, purian da ku ring tau. Mekibat ku, megobra ku, dapot meging alang kabaldugan. Gisan ku ing kakung sikanan, dapot ala kung arapat nanu man. Makanyan man, ing Ginu kaku yang apanaligan, ipagdipensa na kakung daraptan, at dinan na kung ablas king kakung gawan. Bayu ku pa mibait, ilduanan na ku ning Ginu, gewa na na kung talasuyu na, ban ibalik ku la ring taung pinili na, ban ibalik ku la ring mikalat nang memalen ning Israel. Ing Ginu yang kakung babie dangalan, ya ing panibatan ning kakung sikanan. Ngana kaku ning Ginu, kakung talasuyu, atin kung mas maragul a paobra keka. E mu ing ibalik mu ing dangalan ding mitagan a memalen ning Israel, nune gawan da ka naman sulu para karing sablang bansa, ban ing mabilug a yatu miligtas ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Italit ku ing pamangabus mu, Ginu. Italit ku, italit ku ing pamangabus mu, Ginu. Italit ku ing pamangabus mu, Ginu. Italit ku, italit ku ing pamangabus mu, Ginu. Ika, O Ginu, ing lalapitan kung salilungan. E mu paintulut tugpa kaku ing kabiguan. Uli ning makatuliran ka, kakung asahan ing saupan mu ku at iligtas. Dalangin ku, pakiramdaman mu, sagipan mu ku. Italit ku ing pamangabus mu, Ginu. Italit ku, italit ku ing pamangabus mu, Ginu. Maging anti ka sanang matibe salilungan para kaku. Metung a kuta at kambilan ku kapilan man. Ika ing kakung salilungan at talaingat. O Dios ko, iligtas mu ku karing e mayap a tau. King gamat da ring e makatuliran at mabagsik a tau, iligtas mu ku. Italit ku ing pamangabus mu, Ginu. Italit ku, italit ku ing pamangabus mu, Ginu. Ika, O Ginu, ing kakung kapanayan at asahan manibat pa kanitang anak ku. Ing mabilug kung bie, keka ku manalig. Ika na ing miningat at minantabe kaku manibat pa kanitang mibait. Italit ku ing pamangabus mu, Ginu. Italit ku, italit ku ing pamangabus mu, Ginu. Pasiag ku ing kekang kayapan, at aldo-aldo ibalita ku ing pigkalub mung kaligtasan. agyang iti e ku aintindian. Manibat pa inyang kayanakan ku, O Dios, tiru mu na ku, at aku naman ala kung tuknang mamalita karing makapagmulala mung tapat. Italit ku ing pamangaus mu, Ginu, italit ku, italit ku ing pamangaus mu, Ginu. Italit ku ing pamangaus mu, Ginu. Italit ku, italit ku ing pamangaus mu, Ginu. Nyo ya ing kekatamung Ari, mamintu king keyang Ibpa, mine ya king keyang pangapaku anting metung a mamung kordero. Jesus, ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, melingasngas ya pilubluban i Jesus, at nganang migtapat, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, pagtaksilan na ku ning metung kekayu." Mipaglalawe la ring alagad, at e ra balu nung ninu ing amanuan na. Makahilig yang malapit kang Jesus ing pakamalan nang dili karing alagad na. Sininyalan neng Simon Pedro, ngana, "Ikutang mu na mu kaya nung ninu ing amanuan na." Inya nilapit ya kang Jesus at kitang na, "Ginu, ninu ing amanuan mu?" Pekibat nang Jesus, "Isoso ke ing tinape, at ing dinan ku kaniti, yapin ya ita." At inyang asoso na ne ing tinape, inabut ne kang Judas, ing anak nang Simon Iscariote. Inyang atanggap neng Judas ing tinape, linub na kaya i Satanas. Nganang Jesus, "Daptan mu nang agad ing sukat mung daptan." Dapot alang makibalu metung man karing kasulu na nung bakit sinabi na iti. Uling i Judas ing talaingat karing salapi ra, at ing minisip king pasaluanan neng Jesus king kailangan da para king piesta, o para inan na lang limus ding pakakalulu. Inyang apanganan neng Judas ing tinape, agad neng meko, bengi na kanita. Nganang Jesus kalako nang Judas, "Ngeni, mipalagayan ne ing Anak ning Tau, At king kapamilatan na, mipaligayan ya ing Dios. Nung king kapamilatan na mipaligayan ya ing Dios, ing Dios naman, mipaligayan neng agad ing Anak ning Tau. Anak ku, ditak nang panaun ing akayabe yu ku. Panintunan yu ku dapot sasabian ku kekayu ngeni itang sinabi ku karing Judio, e kayu makapunta king puntalan ku. Nganang kinutang Simon Pedro, Ginu, nu ka munta? Mekibat i Jesus, e ka makatuki ngeni kanaku ketang puntalan ku. Oneng kaybat, makatuki ka. Nganang pasibayung kinutang Pedro, Ginu, obat e ku makatuki keka ngeni? Idame ku ing bie ku para keka. Mekibat i Jesus, idame mu ing bie mu kanaku? Ing katutuan sasabian ku keka, alingad mu na kung makatatlu, bayu ya tulauk ing tatyo. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ngan. Good afternoon. Hi. Hello. O, sige pu. Kaway-kaway pa. Bakanta balu tang mangisnawa tamu ngan. Dakal pung dakal a salamat kekayu ngan pu a makisanmetung kaniting kapagmasusyan tamu ning Martes Santo. Balu yu pu, ing tutu na niyan, e ku pu balu nung nanung pakiramdam ku. Masaya ku, mekumbira ku pu keni king parokya yu. Anya pasalamat ku pung maragul a maragul king kekayu pung maganaka at magaling a kura paroko, kang Among Raul. Balu yu pu, anyang milabasan yung nobena, sibukan na kung kinumbiran Among, pero e ke rugu apagbigyan. Anya ngeni pasalamat ku, at least, ngeni kinumbiran na ku pasibayu, masaya ku, apagbigyan ku ne pu. Anya ngeni kasalukuyan, kabang magmisa ku kekayu, iya naman pu ing atsu keta king parokya ku, keta king San Antonio. Anya, masaya la naman pu kanyan deng kanakung parokyanu, suling damdaman de ing gelingan na ning kekayung pari. Pero ing kutang, ikayu, masaya ko kanyan? Balamu ala karing itsura yu. Atlu ing buri kung ipabakal kekayu kaniting pamagmasusi tamu king Martes Santo. Dimdam taya pu ing Ebanghelyung mebasa, ing Ebanghelyung mebasa kaniting aldo iti, tungkul ya king pamagtaksil. Betrayal. Ing pamagtaksil nang Judas, ampo ing pamaglingad nang Pedro. Anya ing pisabian tamung topic ngeni, Masakit ya. Kasi tungkul ya king pamagtaksil. Uling itamu pu king bie tamu, nung atin tamu metung a taung e buri, ila pin pu reng taung taksil. Amen? E tala buri reng taung taksil, ding traidor. Yan ing kutang. Ot daranasan tamu ing pamagtaksil? Nung e tamu pala buri ing mipapagtaksilan, nung e tamu pala buri ing malilingad, ot daranasan tamu ini? E tamu aiwasan ing pamagtaksil? E malyari na king bie tamu keti king yatu, e tamu danasan ing kataksilan? Balu yu, kapatad, ing pakibat, ali. Agyang nang gawan mu, e mu aiwasan ing karanasan a mipapagtaksilan. Bakit? Mumunang sangkan. At uling mumuna kung pabakal kekayu. Uling patse sinabi tamung pamagtaksil, ini mararapat kareng taung kaluguran tamu. Kareng taung malapit kekatamu. We experience betrayal to those people who are close to us. Karetang taung malapit kekatamu, karetang taung kaluguran tamu, anya e taya iwasan e. Bakit? Uling, ninu kekatamu ing alang kaluguran? Ninu kekatamu ing alang malapit kekatamu? Itamu ngan atin tamu. Ikong talasawa, ikong asawang kaluguran yu. Keng pamilya, atin tang pengari, atin tang anak a kaluguran tamu. Itamu ngan siguradu ku atin tang kakaluguran. And that's why we experience betrayal. Kasi daranasan taya mu ing pamag-betray, pamagtaksil, kareng taung malapit kekatamu. E me danasan ing betrayal kareng taung kapate mu. E me danasan ing betrayal kareng taung e naman malapit keka, o e mu naman kakilala. Balu yu ing metung a tau, nung kapate me, o e me kakilala, agyang nanung gawa na, alang epektu keka. Miapektuan tamu mu kareng taung malapit at kaluguran tamu. E no iti ing dahilan o ba't e taya iwasan? Uling itamu ngan atin tang kaluguran. Itamu ngan atin taung malapit kekatamu. Anya balu yu, kapatad? Ing bie tamu. Potang itamu maging malapit tamu kareng taung kaluguran tamu, tataya taya ing kekatamung sarili. Anya keni tala pu e asisi reng aliwang taung, e bisa masyadu maging malapit keka. Kasi potang maging malapit na ka, tataya mu na ing sarili mu king taung ita. Na ing taung ita malyari na na kang pagtaksilan. Kasi kareng taung kaluguran tamu, ampong malapit kekatamu, karela tamu asi-share ing egana-gana. Anya maging sensitive tamu for betrayal. Akukwentu mu ing egana-gana. Apapakit mu ing egana-gana. Anya malagwa na kang pagtaksilan o kaya i-betray e. Kasi balu da na ngan ing egana-gana tungkul keka. Anya nakasakit e. Kasi malapit la keka reni e. Kasi kaluguran mu reni e. Pero ing kutang, uli na nita nang gawan tamu, iwasan ta neng maging malapit king metung at metung? Uli na nita nang gawan tamu, iwasan ta neng lugud tamu aliwang tau? Ali. Ing dena sa nang Jesus, o ini paganaka na kekatamu. Na just like Jesus, itamu man uling lulugud tamu, uling maging malapit ta karing aliwa, we could also experience betrayal. Anya, ing mumuna nang panagkat ning ebanghelyu, kapatad, sana e tala pagtaksilan ding taung kaluguran tamu. Wa, tutu, atin kang karapatan, atin kang kakayahan a pagtaksilan me uling malapit ya keka, uling kaluguran na ka. Pero sana, nung atin tang metung a baging pakaiwasan, ing apagtaksilan ta la ring taung kaluguran tamu. Sana paulagan mu itang tiwala a binye na keka. Sana paulagan mu itang lugud a binye na keka. Sana paulagan mu itang pamaging malapit na keka. But then, just like Jesus, e tamu naman pu asiguradu. Alang makasiguradu kekatamu na e tamu pwedeng danasan ing pamagtaksil, ing kataksilan. Anya, siguru pu, ing mumuna tang masanting gawan ngening Martes Santo, sana kaniting misa, akwa ta lang apatawaran ding taung mekapanasakit na kekatamu. Sana akwa ta lang apatawaran detang taung migtaksil kekatamu, migbetray kekatamu, migtraidor kekatamu. Sana apatawaran ta la. Lalung-lalu na, atyu ta na king Manaldo. Siguru ining pinaka the best, metung a masanting a regalu a ibie tamu king Apung Ginu. Na sana kaniting misa ipanalangin ta, masakit man, maging tutu tamu e pu malagwa. Pero sana apanikwanan tamung alako itang mua, itang sakit a panamdaman tamu karing taung minsan apagtaksilan ta na. Amen? Amen. So, ita pu ing mumuna ku mu ring pabakal kekayu. We experience betrayal kareng taung kaluguran tamu, kareng taung malapit kekatamu. Anya sana ini pu e maging dahilan para iwasan mu na ing lugud. Sana e maging dahilan ini para iwasan mu na ing maging malapit kareng aliwa. Kadua, balu yu pu, ining betrayal a denasan nang Jesus, metung mu naman patutuan na kekatamu ing maragul nang lugud ning Dios kekatamu. Ing papakit da ning ebanghelyu tamu, itamu ngan malapit ta ngan king pusu na ning Ginu. Itamu ngan, ala yang pipilinan. Imagine, lawen ye pu ing ebanghelyu tamu. Atyu king tauling apunan i Jesus. Ninu reng kayabe na? Reng alagad na. At adua kareng alagad na, i Judas ampo i Pedro, panasakitan de. And yet, kayabe na la ketang lamesa a ita. E na sinabing Jesus kang Judas, kang Pedro, "Mabating ko ken. Pagtaksilan yu ku. Ilingad yu ku." No. Agyang balu nang Jesus na datang ing aldo na i Judas pagtaksilan ya. Agyang balu nang Jesus na i Pedro ilingad ya. Ketang penandit a ita, inabe na pa mu rin king tauling apunan. Makanita na katang kaluguran ning Apung Ginu. Yabe na katamu ngan. Itamu. O itamu pu atyu ta ngeni keng pisamban ngeni. Uling mayap ta ngan? Uling banal tamu ngan? Ali pu. Mapilan kekatamu, nung maging tutu tamu king arapan ning Dios, balu na. Atin tamu namang kasalanan. Atin tamu mu namang kainan. E tamu mas banal karing aliwa, nya itamu ngan atyu keni. Anya atyu ka keni, uling buri na sabian keka ning Ginu, maulaga ka kanaku. Agyang pang pilang beses mu na kung apagtaksilan. Agyang pilang beses mu na kung apanasakit, maulaga ka, kayabe ka pa mu rin. Anya, ing kadua nang panagat ning ebanghelyo, sana kapatad, itamu man, e tamu maging mapanusga kareng kapara tamung tau. Na balamu mu pu, at akit meng kapara metung a tau, Ayo, atyu ya kenyan. E wari, marok yang tau yan. Na balamu mu wari, ala neng karapatan lumapit king Apung Ginu. Tandanan yu pu, itamu ngan, we are all unworthy of the love of God. Alang worthy kekatamu, agyang ikami pung pari. We don't deserve God. We are not worthy of God. Aku ing magmisa ngeni, uling banal ku pung tau, e ku pu banal a tau. Uling mayap ku na mayap kung tau, e ku pu mayap a tau. Ing mayap ing Apung Ginu. Ing malugud ing Apung Ginu. At iti ing si-share na kekatamu. O iti ing paramdam na kekatamu. Anya sana itamu man, o iti ing panikuanan tang paramdam kareng kaparatan tau. Na neng kai, agyang they are also unworthy of our love. They are also unworthy of our goodness. Sana sundu ta pa mu rin ing maging malugud at maganaka karela. Ala yang pameliwa yang kekayung pengari. Kekong pengari. Deng anak yu, do they deserve your love? Ali mu naman. Dakal mu naman pung beses ikong pengari, apapanasakit da kayu reng anak yu. Dakal mu naman pung beses deng anak yu, talagang apapanasakit da kayu. Pero, e ko tutuknang lulugud karela. Ing tuneng malugud a pengari, agyang nanu pang sakit ing danasan na king anak na, e ne itabi. Tanggapan ne pa mu rin, luguran ne pa mu rin. Anya, keni ku pu bilib kekayung dakal a pengari. Aliwa kayung lulugud. Ing lugud yu, talagang kalupa ning pamaglugud ning Apung Ginu. Kekayu mu naman pung mikakapatad, makanyan mu naman. Karakal mu naman kekayung mikakapatad, atin kang kapatad, pasaway ya, problema ya king pamilya. Pero bilang kapatad, e me nikwan, e me pepaburen. Neng kai, daratang itang puntung, aku kutang, nanu, sundu ke pa bang sopan ing wali kung aini? Sundu ke pa bang antabayanan ing wali kung aini? Yan neng kai, aku kutang mu ita. Pero at the end of the day, luguran me pa mu rin. Antabayanan me pa mu rin. If datang pa mu rin itang aldo na sabian mu, ninu pang lugud kaya? Nung aliwa itamung kapamilya na. Kekong talasawa, e mu naman pu makanyan. Makatapilan na kang apanasakit ning asawa mu. And yet, miyabe kayu. Ing palage yu pu, reng talasawang maglambat king pamiyabe ra, nya maglambat la, e da dadalanan itang apapanasakit ding metung at metung. Daranasan da ita. Siguru ala pung miasawang e de dinasan ita. And yet, miyabe la pa mu rin. Mikalugud la pa mu rin. Mitalanan la pa mu rin gamat. Anya, kekayu ngan pung talasawa, ining eksena ning ebanghelyo, ing eksena yu king pamiasawa yu. Na agyang pang apanasakit na na ka ning asawa mu, potang oras mangan, potang oras matudtud, ya pa mu rin ing kasiping mu. Anya, kapatad, kadwa kung pabakal kekayu, e mu kakalingwan, maulaga ta ngan pu king Apung Ginu. Anya sana itamu man pu, paulagan taya ing bawat metung. Nandin pi pu, nya magumpisa tamu. 25 years na ku pung pari, last December 5. I just celebrated my silver anniversary. Dakal na ku rin pung parokya, pisamban, bisitas, apigmisan. Pero nandin na magumpisa ku keni, aliwa keni Betis. Bakit? Atyu king arap, anak. Ano pa likut? Amen? Anya reni rugung matua king gulut na bawal nung bawal. Shh, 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 anak. At salamat pu, paganaka yu kareng anak ita. Ita naman pu ing gustu. Pero buri kung sabian, Karakal ku na pigmisan a parokya, e ku akit ing anak, di lang atsu king arap. Usually ring anak nukarin la? Lele, gulut, ali? Di karin pu papangaliwa, e do papaluban e. Pero kekayu atsu la king anak. Buri kung akit ne. Pogi ku. E la makibat. Pipila pu reni. I'm sure. Ngening lalawen na katan ning Ginu, kasaya na, abe tangan. Matua, anak, makwalta, kalulu, biasa, e biasa, mayap, e masyadung mayap. Abe tangan. Kaluguran na katangan, maulaga tangan pu king Apung Ginu. Amen? Anya sana ngening maleldo, o ining panamdaman mu. Sana ngening manaldo panamdaman mu, maulaga ku pala king Apung Ginu. Agyang pilang beses ku neng apalasakit. Agyang pilang beses ku ne rugung, pilang beses na ku mikasala. Tanggap at tanggapan na ku pa murin, iyabe na ku pa murin ing dulang na. Katlu at katataulian, balan yu pu, ngening maleldo, metung kareng dinan tamung pansin, ing dena sanang Jesus king babo ning krus. Anyang ipaku ne, mate king babo ning krus. And I'm sure ing dena sana ning Ginu king babo ning krus, kasakit, ing mipaku ka king krus. Mag-umpisa king marugde, pepapusanan deng krus, angga na king pinaku de king krus, kasakit yan. Physical, kasakit yan. O ita mung makandut ka, manasakit ka, ipaku ra ka pa. Ita mung marugan da kang bagya, manasakit ka. Ita pa talagang pamaspasan da ka. Ita mung mamuat kang medyo mabayat, masakit na. Mamuat ka pang mabayat a krus, masakit ita. Pero balan yu, nung nanu ing mas masakit a dena sana ning Ginu, it was not a physical pain, but emotional pain. Anya nung lawen taya ing maleldo, ing pekamasakit nang dena sana ning Jesus, itang deng taung malapit kaya, kaluguran na, pigtaksilan de. Ita ing pekamasakit a dena sana ning Jesus. More than the physical pain, ing mas malalam a sakit a penamdaman na, itang penamdaman ning pusu na. Nanu ing mensahe na nini kekatamu? Kapatad, sana itamu man, mingat tamu. Na papanasakit tala ring kaparatan tau emotionally. Ing kaya e tamu pu aware, pero apapanasakit tala ring aliwang tau king sasabian mu, king pamagturing mu kaya, kasakit ita. Itang emotionally, paramdam na balamu e na ka kaluguran. Itang balamu e ka tau, ita ing mas masakit. Anya kaniting Martes Santo, ing katlu nang panagkat ning ebanghelyu tamu. Sana nung atin tang metung iwasan, yapin itang apapanasakit tala ring kaparatan tau. Keni. Panasakitan yu na kung physical, barugan mu ku. After pilang aldo, mawala itang sakit na niyan. Pero patse keni me penasakit ing tau. Ing kaya agyang pila nang years, atyu pa mu rin ing sakit. Anya, o ita ing pakaiwasan mu. Pakaiwasan mu ing king sasabian mu, apapanasakit me pusu ing kapara mung tau. Anya ing Ginu, oy, makanyan ya kekatamu. Ing Ginu parati nang paramdam kekatamu ing lugud na. Ing Ginu parati nang paramdam kekatamu ing lingap na. Emotionally, God is healing us. Ing tune manulu king kekatang panamdaman, ing Apung Ginu. Anya pin potang sinimba ka, bayu ka sinimba, anak ka kasakit panamdaman. Bayu ka sinimba, talagang mabayat ka panamdaman. Pero kaybat mung sinimba, nang panamdaman mu, mekayang ka pakiramdam. Kasi O ita ing tatagkilan na ning Ginu kekatamu. Balu na more than the physical pain na daranasan tamu, dakal kekatamu emotionally. Atin tang sakit a panamdaman. Anya, in this Mass, kaniting misa, o yan mu naman pu ing aduan tamu king Ginu. Let us pray na sana emotionally, spiritually, uluan na katamu ning Apung Ginu. Sana patagkil tala ning pusu tamu ning Apung Ginu. My dear brothers and sisters, kapatad, ima, itang, wali, ating, kuya, king misa ngeni, patagkil me ing pusu mu king Apung Ginu. Aduan mu kaya, uluan na ing sakit a panamdaman mu. Idaun mu na king Apung Ginu, nanu man ing sakit a panamdaman mu. Anya, sana pu, kaybat ning misa ngeni, kalual tamu king pisamban tamu, itamu ngan lumual tamung masaya, mayan a panamdaman. Wa tutu, apapagtaksilan taya ing Ginu, mikakasala ta king Ginu, pero reni ring mayap tang balita, kaluguran na kata pa mu rin ning Apung Ginu. At kaniting misa, uluan na ing sakit a panamdaman tamu. Anya, ulitan ku pu, kekayu ngan pung e sasawang lulugud, agyang neng kai manasakit kayu, sundu yu pu ing gagawan yu. Uling ing pamaglugud yu, kalupa neng kalupa ning pamaglugud na kekatamu ning Apung Ginu. At kaniting misa, bista man ing ebanghelyu tamu tungkul ya king pamagtaksil, ing pagmasusyan tamu, ya pin ing lugud na kekatamu ning Apung Ginu. Bendisyunan na kata ning Dios. Talakad tamu pu para king panalangin ning madla. Kareting aldo a nung nu i Kristo, menalangin ya at menigapu kang Ibpa na king kalungkutan at kasakitan ning kayang pamailasa, manalangin tamu. Kambe ning kababan at lungkut para karing kekatamung kasalanan. King pumbalang kayadwanan pakibat tamu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, ing kakasal nang babaing Kristo, ban padalisayan ne ning keyang daya, panalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king yatu, a nung nu ta mabibie, ban ing Dios pagkaluban na katang kalusugan at kapayapan kapamilatan ning daya nang Kristo, panalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing masakit at magkasakit, ban ing Dios dinan nong sikanan a lub at tetagan makirake king kasakitan nang Kristo, panalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing maniwala at e maniwala, para karing anggang kapatad tamu king mabilug a yatu, ban ing pamailasa na't kamatayan ning Ginu tang Jesucristo, patnubayan na katamu papunta king ligaya ning sarili tang pamanyubling mie, panalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, lumapit ka sa king balang metung kekami. Pakiramdaman mu la pu ring panalangin mi. Tagkilan yu la pu ring kekaming pusu. Ilako ing sakit a panamdaman mi, pauli ning kataksilan a denasan mu mu naman. Mananu sa ring isundu mi ing pamaglugud mi, kalupa ning pamaglugud mu kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at kekayung daun, matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan mu lang mipnung pakalulu rening kekaming ain. Ikami sanang makirake kaniting banal mung kalam, tanggapan mi ing bieng pengaku ra. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa. Miyaninag na kekami ing kayang pamailas at pangasubling mebie. Mararaig na ing dewakan kapamilatan ning kayang katapatan, at magaganap na ing pamigaganaka king pangayanib mi king meto yatung kayang kinabus. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Lain makiabe kaming alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king asak Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusa lub king pamailas at kamatayan, kingwa ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing alagad na at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne karing alagad na at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sabla, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakal mi, Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepaliran mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming ipagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sana king lugud, muna kami ning kekaming Papa, i Francisco, ning kekaming Arsobispo i Florentino, i Father Raul, ing kekaming kura paroko, ding sablang pari, diakono, at ding sablang pamilya a makisanmetung kaniting banal a misa. Ngeni pu king penandit a katahimikan, pakipangadi tala pu ding kapatad tamung meyangu na bie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenaya king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tagapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostol at ding sablang santo, a tinupat king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, papurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, antimong metung a pamilya ning Dios, abe-abe tamu pung ikanta ing panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Itamu ngan pu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, miligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, at ngeni sasabian mu mu naman kekami, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu kasalpantayanan ing kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimu. Pakit tamu ngan pu, mikakametung tamu king kapayapan. Peace be with you, kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Ginu tang Jesucristo, a tune lulugud kekatamu. Mapapalad tang makumbira king banal nang apunan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Charity, Martyrs Group, Thursday Group, Pre-Cana, PPC at EMDC. Bukas pu ding mantabe ila pin ding San Nicolas, Sitio Virgen de los Remedios, Santa Ines, ding Children of Mary Immaculate, Lecom, Tipanan, Music Ministry at Dalakitan. Bukas pu ing schedule tamu, atin prosisyun kaybat ning misa, keng pung Huwebes Santo, alas 3 ning gatpanapun, dakit Kordero king San Miguel. Tang 4:30 PM, misa ning tauling apunan, Agape, ing sponsor pu ing Santa Ines, at ing repository ing Sitio Virgen de los Remedios. Keng pung Biyernes Santo, tang alas 4 ning abak, Estasyun ning Krus. 1 PM, Siete Palabras. 3 PM, pamamuge king krus, at ita pung alas 7 ning bengi, prosisyun. Keng pung Sabado de Gloria, 6 PM, ing limbun ding Atlung Maria, 7 PM, ing misa ning pangasubling mie. Ngeni pu buri mi yang pasalamatan at pakilala kekayu ing kekatamung megmisa. Kilala ya pu anting social media influencer king keyang amanung pabakal at metung ya karing energetic, masayahin, masipag at maganakang pari king kekatamung archdiocese. Tubu ya pung Dinalupihan, Bataan. Pakilala ke pu kekayu i Reverend Father Stephen B. Susi, o mas kilala anting Among Steve. Palakpakan taya pu. Among, keng lagyu na pu ning parokya at ning kekaming kura paroko i Among Raul, pasalamatan da kayu pung dakal. Bayu pu ing tauling panalangin, aku man pu pasibayu, dakal pung dakal a salamat kening binye yu pung pamikatagun kanaku, para akayabe da kayu ngening pamagmasusi yu king Martes Santo. Dakal pung dakal a salamat king kekayung kura paroko, kang Among Raul, na balu yu pu anting anak-anak a pari. O ining metung kung pagtapat kekayu, metung pu karing idolu ku, pangaras pu king pamanaral, ya pin pu ing kekayung kura paroko, i Among Raul, yang anak-anak ku pung pari. Metung ya pu, angga naman pu ngeni, yang metung ya karing tatangalan ku king gelingan king pamanaral. Mebanggat ya pu itang amanung pabakal. Salamat pu karing sablang manalbe karetang kekaming amanung pabakal ning kekaming parokya. Balu ku pu dakal la kekayu reng makapanalbe pu kareta. Salamat pu ne pu. Sana pu makasaup la pu retang kekaming amanung pabakal kekayu. Na paki-share tala pu, makanita pu mas dakal la pu deng makapakiramdam kareng kekaming amanung pabakal. Welcome kayu pu keta king parokya mi, keta king San Antonio Lubao, nung mipapabanda ko pu karin, welcome ko pu king kekaming parokya ne pu. At katataulian, mayap a oras kekayu ngan ne pu. Kasaya ku pu migmisa keni kekayung parokya king kayusan, solemnidad ning kapagmasusyan. Dakal pung dakal a salamat at mayap a oras kekayu ngan. Palakpakan taya pu ing kekatamu pung parokya. Talakad tana pu ngeni para king pamamendisyun. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, ing sakramentu ning kaligtasan a ngeni mibabayu king kekaming sikanan, pagdala na ke sanang dake king kekang bie mangga man king alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Duku yu pu reng buntuk yu para king masusing bendisyun. Ikang manuknangan libutan ning kekang balayan. Amen. Ikang pasikan kekami kapamilatan ning grasya mu. Amen. Ikang sasaup kekaming lumapit keka king panalangin at magkalub tune lugud king metung at metung. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kekatamu pung banal a misa meyari ne, ume ta king kapayapan at isundu ing pamikakalugud. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekatamu ngan, mimingat tamu pung parati.